Samamon pagsampot sa inyo sarang ika-aso mga kinahanglan unahon ko walay mga katahuran simahayong gabi simahayong gabi kamot maayong gabi lang sa sinyo kabalay sa pagtumalahan sinyong panimalay kung sarang itugot kami may pangabay maharana lamang bukod na ikablang at akumong dili ikasintiring pagharana sa mga pagtutlag kami dispensahan kung sarang mahimo kami ang gawahan pagpulat lamang kung palamat abdi ang inyong pwerta inay sa iyong pagbangon abdi ang pwerta kami pasakaon upay lang akura sa mong ginahinyo makisagyan lamang makigagyan lamang matutuyo inay sa iyong pagbangon abdi ang pwerta kami pasakaon upay lang akura sa mong ginahinyo makigagyan lamang makigagyan lamang mga tumutuyo utay lang akura sa mong ginahinyo makigagyan lamang makigagyan lamang mga tinutuyo okay raw mo ito bilang pamukas naton sa sining aton tulingawan diri sa aton na channel Pirot Haranista. Yari naman magadulot man kita sa mga bahanon ini mga bahanon naton nga siling naton na mga bago naton nga ginapangdihon para gid sila no. Yari ang bahanon Pilipino.
kahulugan pagkatahon na pamatian. Bisan ang payag na sa bukid, nalibutan sa mga panglid, labas na hangin ang nagatapya, masulhay manaya-naya sa lawas ka, nagkapupit ka. Masaya ang kapispisan, nagalupad sa kahawakan, kahinugyaw nag-aampahan kapanawag sa kaugdanan, sigutong nasangulan. Kung kaangay lang sa kapispisan, ang kalisang mga katauhan, wala sing malinog pigo, panay kahiliog nagkatuyo naman tayo. Ang pahanong sa pilitin ko, nasa payag hunti-huntihan, halangkon ang mga dinalan, kinatuan sa kahulugan pagkatapon na pamatian. Bisan ang payag yara sa bukid, nalibutan sa mga panglid, labas na hangin ang nagatapya, masulhay manaya-naya sa lawas ka, nagkapupit ka. Masadya ang kapispisan, nagalupad sa kahawaan, kahinugyaw nag-aampahan kapanawag sa kaugdanan, sigutong nasangulan. Kung kaangay lang sa kapispisan, ang kalisang mga katauhan, wala sing malinog pigong kahampanay, gahilog yung magatuyo naman tayo. Kahampanay kahiliog yung magatuyo naman tayo, ang bahanan sa Pilipino. Ang bahanon sa Pilipino.
amo ito no, ang bahalo. No, Pilipino. Tanan para git sa inyo nga naging pangdiyon no. Siyempre kung may pagamusing ginakuha no. Ako na yung bahala nga magdulot sa inyo no sa pila ka mga bahanon. Yari pagid no. Isa ka ang bahanon nga nagatigulo ng tubig sa busay. Sa busay kung tigay-tigayin iyak katinaw walay makatupong katulad sang himpit kung agugma nasa imok kulang kinatangay sa kasing-kasing ko ikaw lang ang makapahalipan. Ang tubig sa busay wala sing pagbupas. Ang hilig sa bato nakahinuganas. Subong sangkot mako sa dughan na halos hindi ko mapunggan kay ikaw kag ikaw gid lamang ang ginasigitan. Bisan pilit ko pa nga pagkakalimtan madulas sa panungkuman. Halos suras-suras na pananaw kagakong nga ginahang duraw. Halok mo mayuyong ang permi ko ginapang naninaw. Tani nga wala na sing katapusan. Ang himaya sining duha kakadughan. Igampo ko sa kahitaasan na ikaw lang ang akununungan. Pag-akunungan ka bisang totoo sa kululugan. Bisan pilit ko pa na pagkakalimtan. Hindi gid madulas sa panungkuman. Halos suras-suras na pananaw kagakong ginahang turaw. Halok mo mayuyong ang permi ko ginapang nalinaw.
Okay, no? Hamuyot nung ang bano, no? Bukan na nato nadulot sa inyo, no? Para git sa aton ng mga pinalangga, ng mga nag-support diri sa aton channel, pero taranista, no? Labi na gid, no? Sa tanan-tanan ng mga diri sa aton, mga naga-simpatiya sa aton kalingawan, no? Labi na gid sa kanay Ma'am Mary Cabar ngayon sa Florida, subong man sa kay Ma'am Emilyn Petrigosa ngayon sa New York, ngayon sa iya utod na si Pam Mafi Petrigosa ang daya, no? Subong man sa kay Abian Bubuitan, no? Na yung uto lang sa imo. At sa kay Ma'am Health Sanchez, no? Ngayon sa Hong Kong, no? Labi na gid sa Old But Gold Friends, no? Nga ginapangunahan ni Ma'am Jima Muniba. Diri sa aton mga channel, no? Mayong ito lang tira sa mga Muniba pamilya, labi dira sa Barangay Talayo, no? Kabatuan, no? Kaya sakay ko ang no? Sakay Ma'am Cindy Bailusis, no? Kaya naman sa New York, no? Mayong ito lang ako, mayong gabi ng Brazil. Ilabi na gid sa aton nga pinalangga nga nagasupport gid sa aton, no? Si Toto Edward Rivera ngayara sa Canada. Ito mayong ito lang, ito mayong hapon. So, malipayon mga bukas sa aton nga channel, no? Okay, antes na makita na magpadayon, no? Diyari naman ang pila ka mga shoutout gikan sa aton nga mga kauturan. Shoutout sa 31 nga nagalantaw sa buong happy watching. Oo, kung share na pagkitabitan ni Siba, no? Sa 31, magtagpulo-pulo ba? Lihog share sa aton live at salamat kid. Shoutout sa kay Mary Jane Montilla, Consabo Loria, kalantaw sa subong sa may Saudi ko, no? Kung kalantaw, subscribe na lang kamo para makabulig man sa ato, no? Sa inyong pagpano, ang inyong paglantaw, ang mga kabulig diri sa aton channel, no? Kung magalantaw na lang, subscribe na lang, i-click na lang subscribe. Shoutout sa kay Jovi Choni, hamala bisan may edad ara gihapon na. Kag magandang tanghali idol, shoutout idol sa taga sitio sa Pangsaging San Mateo Norsagaray, Bulacan. Hambal ni Jeneline Esteban, napi-watching lang sa mga taga Bulacan. Kag shoutout sa kay Rinaldo Ipaw, good noon idol, shoutout sa tanan mo nga mga followers and subscribers, subong man sa mga viewer, happy watching everyone watching kami sa may Bacolod, happy watching mga taga Bacolod ni. Taga Bacolod, no? Mayong tulad sa mga taga Bacolod, no? Labi na ginawa dira sa sakop sa mga Kamindanawanan, no? Sa mga North Cotabato o sa mga South Cotabato, mayong tulang dira sa inyo. Labi na ginawa sa tanan nga kabilugan sa Mindanao, no? Ay isang ano to katuig, dira kita, no? Naurot tagawang Cotabato, no? Ang mga sakop sa Cotabato, basta guys sa mga North, no? Pero Dugay na to. Wala pa kita sa nagapansano sa radyo sa ito, no? Wala pa kita makabalik. 1987, no? Pero halos na lagulag na ako ng ano, ang halin sa South Cotabato at sa North Cotabato, no? Madamong kasalamat gali raw kung ayaw pang kondisyon sa atong promoter na sa una nga si dito, Bibot Alvarez, no? Mayong ito lang dira sa inyo, no? Dira sa barangay City, no? Sa dira sa sakop sa Marbel, no? Okay, madamong salamat. Ang request si Jovi Chon kang Anugon, taga Gimaras ni. Shoutout lang sa mga taga Gimaras dyan, happy watching. Idol, pwede pa-request ako si Berhinyo, hambal ni Jeneline Esteban. Happy watching sa Esteban Cuevas family. Hambal ni Mergen Montilla, Consabo Loria, pa-request tayo pirot matinaw ang langit. Og to tatay pirot, pa-shoutout taga Walker San Remigio sa Gapamati, si Dio Gracias Beneto sa live mo pa-request ako mabugnaw ang lasang, God bless tatay pirot. Hambal ni Mergen Sampilo. Okay, madamong salamat sa inyo pag-support, no? Shoutout sa kay Jobert Gelbuena, idol pirot pa-request ako na munet, shoutout.
Ma-request ko ba idol, salamat gid sa Dios, salamat amal ni Rinaldo Ipaw. Shout out sa kay Ernio Almension dyan sa May Cavite, sa Imus Cavite, Galantaw sa mo. Okay na? Okay no, hindi na pangabay mo ito nga bahan ng anugo, no? Na medyo sa basta siling anugo, Cebuano na nga bersyon, no? Galite, hindi nato na sa ulo pagawa. Kaya ito na maribapatan, ito na ano? Idulot ko na lang sa imo karon ang kanugo sa Ilonggo bersyon. Pero antay sinayari anay, no? Idulong na ito na nga isapit na ito na ni, no? Kay pang pantay lang niyo lang inyong mga request ay pang ano ko lang pang ta supo mo lang ay sabit ko na ining isa kambahanon na ginapangabay na bago na to na ginadihon ining ambahanon na nagtigulo Badlit Sangpalan. Singing
no, mo ito ang ambahan nga nagatigulo badlit sang palad, no. At tura kita dire sa mga pang request ng ambahan no sa aton nga mga viewer, no, umpisa sa pangabay niya anugon no, pero ang atong idulot lang sa Ilonggo nga pulong kanugon.
Okay, no? Yan na, no? Madulungan nato sa inyo ang inyong ginapangabay, no? Okay? Mapahuay-huay naman ang inyong lagad, no? Magabasa naman kita na isang pinaka mga shoutout gikan sa aton ng mga kauturan. Ganda ko teman. Ganda ko sa shoutout sa kay Angela Alvarin. Hambal ni General Esteban Taipirot, yung request ko kanina na ako si Berhinyo. Sige lang, okay lang. Ano gito, para kay nanay na kuno ito. Favorite song ko ni nanay na. Mayong hapon sa mga upod kong Jiteco, Heteco, Jiteco Company from Joby Echona Sang Gimaras. Salamat din ko sa pagkanta kang request na. Okay. Welcome. Ang bala ko may time pa ko nung mga request sa liwat kang Himalos. Shout out sa kay Villa Gracia. Happy watching. Karon lang laro. Hindi gani sa sunod. Okay na, okay naman. Shout out sa 44 nga nagalantaw sa buong. Happy watching. Okay, no, maraming salamat sa inyo tanan, no? Directly, no? Ang bahanon na kusipirin nyo, no? Ituluto na lang sa inyo, no? Kaya karon kasi malipatan taruman, no? Tagalog ulit yung pangabayan. Nagkakanta ko kayo na panungdong ko nga parang nabi ko na matinawang langit kag mabugnaw na sanggali ako si Birinyo, no? Okay, no? Para gid, no? Sa imo pangabay sa sining ang banon ako si Birinyo. Ako si Birhenyo, walang suting ako.
Kawawa nga ako ang sungit ng mundo. Umibig ng tapat sa mistisang sikat, una palang sulat. Kung may lumakad, may kuturaw ako, isang probinsyano. May kalyuan ko pandanggo ang disco. Ngunit di niya alam ako rin may laman, takot na sasaktan. Marunong magdamdam, araruray sakit parang mapupunin. Dibdib ko'y masakit, aking pinipitin. Ngunit di niya alam ako rin may laman, takot na sasaktan. Marunong magdamdam, ako si Virhinyo, walang swerteng tao. Kawawa nga ako ang sungit ng mundo. Umibig ng tapat sa mistisang sikat, una palang sulat. Kung may lumapag, may kuturaw ako, isang probinsyano. May kalyuan ko pandanggo ang disco. Ngunit di niya alam ako rin may laman, taot na sasaktan. Marunong magdamdam. Okay, no? Ara na, no? Tutulungan natin sa inyo. Okay? Yari pa rin, no? Bilang ginapangapayagin nga ang bahanong perli, ining pag-uma natin nga ginakuan, pagkakit sa inyo. Yari, no? Ang bahanong managatiguro ang dawhangin nga gugma. Pinapungaw ako sa gintalikdan mo, sa panangat iyon ikaw lang ang tulog sang una-una ko. Bisan sa pagtulog, permiging natampo ang ino pagdiya mapaipat siya kung sobra pa sa apo. Ang kasing-kasing ko nagkainitin siya, kayang gintulot mo daw hangin na gugma. Walay kabangdanan, ikaw ang nagbiya sa hinay
hinalin lamang ikaw ang nadula. Nauhangin ang gugma, nangin ka bang danahan sa mga pagpakusining akong dukhan, katulad sa puwon ng labing dalitan. Nauhangin nga gugmaang nagtampala sa sinumpaan. Ang kasing-kasing ko nagapinitin siya, kayang gintulot mo daw hangin nga gugma. Walay kabangdanan ang imo pagbiya, sa hinalin lamang ikaw ang nadula. Daw hangin nga gugma, nangin ka bang danahan sa mga pagpakusining akong dukhan. Mabudlay tong laon, mabudlay kalimtahan. Daw hangin nga gugma sa takong puso, nangin hanggumanan. Mabudlay tong laon, mabudlay kalimtahan. Ang nga gugmaang nagtampala sa sinumpaan, katulad sa puwon ng labing dalitan. Nauhangin nga gugma sa takong puso, mabudlay tong laon, mabudlay kalimtahan. Daw hangin nga gugma sa takong puso, nangin handumanan. Okay, no? Yan na, no? Madulong na to, no? Na ang pangapay mo ina, ang naging request, no? Gindugangan na lang natin sa siningan banon, nagatigulo, daw hangin nga gugma, no? Paliduhan na dayo kanta, no? Para gid sa inyo tanan-tanan, no? Antes na makitaw pala yun, nanay, yari na mga pinaka shout out, gikan sa atin ng mga kauturan. Shout out sa kay Giovanni Lastoa, hag sa kay Jezamel Lopez sa watching. Kag shout out sa kay Michael Cartujano, happy watching. Happy watching lang, no? Ambal na shout out sa taga Barangay Tugas Limero Ililo sa Lastoa kag Ojero family from Boracay Island, Giovanni O Lastoa. Salamat po Idol Pirot. Mga taga Limere ni gare. Ay, sa mga taga-Limere kita, no? Mayong utulang grasin nyo tanan-tanan, no? Maraming salamat tay Pirot kinanta mo request ko para kay nanay ko. God bless you. Thank you, thank you. Hambal kang may nag-comment nga si Eduardo Panisa amo don da si Pirot Tagalip Ak.
Taga-Limere niya nga pirot nung. Sa amin nagapakilala nga pirot. Sino da ang nagapakilala nga pirot? Sige, pag gusto yun sa andada. No? Okay na, wala naman. Sa importante, ari dire ang original, no? Na ginakilala ninyo halin sa una, 1978, no? Si Pirot, no? Sanglit kaya bot. Siyempre, naging pabantugan nila, no? Na napatay na si Pirot, no? Hindi, kuya, Tagalipak, Tagalimire, kuya, no? Kung sino na yung nagpakilala na si Pirot, pati si Pirot man ta siguro, pwede lain man natin dito. Ini si Pirot, amo ini, ang ginakilala ninyo halin sa unang 1978, no? Si Virgilio Pichillier, no? Virgilio Gonzales Pichillier, alias Pirot. Natawo lang ng Pirot na ito nga ang bahano na pangalan, no? Natawo lang ining Pirot sa DYFM sa una sa 1976 pagkita na nagagag sa DYFM. Hasta subong, ambot ko sino na yan nagpabantog, no? Nga patay na si Pirot, no? Kabay pa, no? Ang nagpabantog yan at gusto nila nga sila ang kilalahon nga sila ang original, no? Basi kung may maniya, nagsalala kita, siyempre si Pirot man siguro yung ayaw. Pwede laita na ang iyang ano. Ang nasilin ko lang, ako iya taga-Limiri kita ko, no? Limirin ko kita, no? Tinuga, no? Dito kita nagatawo sa Barangay Puntok, Limiri, no? Na nagpasimpalad sa una sa DYFM, no? Hasta sa Subong, yari kita, no? Yari naman kita Subong sa Rimet, no, karon sa gabi, no, mabatian ninyo, no. Sundalan niyo ang ginambal ko na pamatiilan niyo ko sa ringet. Kung muna si Pirot matutuon. Okay, no. Alam mo, balan ninyo babiana, no. Siyempre, bisan gani anak nato si Reggie, no, na nabantugan nga napatay na. Pero si Subong, si Toto Reggie, mapag-gross pang lawas siya. Isa na siya kapastor na sa pan sa Barangay Tinagtaran, Buena Vista, Gimaras, no? Isa na siya pastor, no? Amo na ang nagakanta sa una sa Barumbado, bla. Ay, siyempre, sa gabay pa siya, di na kuha nato ang istorya ya sina, no? Siyempre, hindi nato nabukan kung kabataan, kagmay pa, no? Ang ilang ugali, daw hindi matawag na pareho sa tigulang. Tama na siya kasutil sa mga sang gabay pa, no? Sa eskwela, sa lawag, sa mga primary, no? Kaya mo na nga naubrahan naton, nakaubra ako sa ambahanon nga Barumbado pag siya naging pakanta ko. Kag maya na nagustuhan man sa Manila, no? Nakaka-record kami dito sa Manila. Muna subong, si Reggie hindi na sing Barumbado, kundi isa na siya kapastor, no? Nga nagadulong sa mga matahom nga balita sa atong Ginoo, no? Para din sa mga katawan. Okay? Yari naman anay, no? Ang ambahanon nga dinuntugan ni Ma. Wala ko makita ako. Ari ito lang. Mabunday mo sa kapangita. Ari na lang bilang pangatapusan na ito na dulong sa inyo kay daw ginakulapos sa inyo sa timpo. No? Yan. Ang banong na nagatinulo. Tapos na ang tanan.
nagugma napamatuhan ko sa mas timbrano pa na hindi ka bagay sa hamon pamilya. Salamat din sa Diyos kay napamatuan ko ang matuod-tuod na pinaugali mo. Mga paghangad ko sa unahang atiyo, kaupon ang nagpulos sa tagipuso ko. Tapos na ang tanan sa aton nga duha. Dahil wayan mo, ginahatag ko na. Ipangamuyo ko pa sa mahal na diwa. Ang kalipayan mo sa Diyos ang lupa. Salamat din sa Diyos kay napamatuan ko. Ang matuod-tuod na kinaugali mo. Mga paghangad ko sa unahing atiyon, taugot ang nagpulos sa tagipuso. Tapos na ang tanan sa aton nga duha. Dahil mayan mo, ginahatag ko na. Ipangamuyo ko pa sa mahal na diwa. Ang kahilayan mo sa Diyos ang iba. Tapos na ang tanan sa aton nga duha. Dahil wayan mo, ginahatag ko na. Okay, no? Sanglit kayo na siling ko na. Dili na lang ay kita kutob, no? Tob-tob naman sa masunod, no? Na Domingo, dili sa atong channel, Pirot Haranista, no? Sa liwat, no? Ginapako na to, no? Ginapakibalo, na amo na di, no? Amo ini, ang original nga amo si Pirot, no? Kung sa bagay, tunuya, gali ako na sa una, tawag ako si Pirot, no? Gali kaya mo nang anda, no? Amo gito, no? Si Idi Keswidi, gito. Amo sa una, ano? Nga nadula ang aton pangalan nga hayo ko sa una sa amon, no? Bilyong, no? Ang tawag sa ako, bro, sa subong, kung saan magkato ko dito sa Limire, mag-isa magtuto ang akong nga mga konsa ko, mga pakaisahan. Sa una, tuto Bilyong, subong, tuto Pirot na, no? Amo na gindula sa Pirot, no? Ang Bilyong ko sa unang hayo, no? Di kung sino na nagpakilala sa inyo nga siya si Pirot, didipindi tayo sa inyo. Wala makita na nagakuan. Siyempre, isang una, ginakauya daw ako, tawag ko na ako si Pirot, kung subong, daw damo, pagani gali ang na makig-Pirot, no? Mula na at least na mawala ninyo nga inyo alagad, no, nga ari subong sa inyong tubang mo ang matutuon, no, nga si Pirot, no,
amo ini siya. Kaya siyempre, kung gusto nyo pagit, no, pagkapila kita nga ginawardan, no, nga sa pagkapirot naton, ginawardan kita sa una sa Pinoy Icon, sa iya sa ABS-CBN, no, pagkatapos award sa aton sa ABS-CBN, no, sa ito Pinoy Icon, ginawardan nila kita mga 3 ka bulan ng ligad, awardan pag nila kita liwat, no, sa lifetime achievement, no. Tapos na awardan kita dito sa kwan, ginawardan man kita, no. Madamo ang award na ginatag sa ako, no, may ginaward man sa ako dito sa Limiri, no. Ari, gitara na dyan pamatuod ni, na ginaward sa ato sa pinalangga ato ng mayor, no. Si Oscar Villegas Jr., no. Dira sa Limiri, kita pasalamatan. Kaya daw katong pizza 26 sila sang may sang iniro ini, no, naging kuan niya, no, iti nakita niya ang gitara mo daw medyo dugay-dugay na ginan. Siyempre sa pagkamatuod gid man ang mga gitara ko, ginhatag lang ni ginpanghatag ni sa ako. Ang una ko atong gitara nga may ngalan atong Pirot, no. Ginhatag ato, no, sang amigo nato nga pastor, no, si Pastor Nonoy o kon si Joseph Patinio, no, kasubong isa na ka-reverend dira sa Manila sa Makati, no. Tingin na pasalamatan ko dito sa nungod sa gitara na ginatag sa akon, no, amuna ang nagtulod nga makilala nyo liwat ang pangalan ng Pirot, no. Ini naman amuning gitara na ginatag sa atong sa Limiri, no, sa Mayor Oscar Villegas, kaga pinag-upod sila man ikaw na may ano mo si Vice Mayor Louie Arbano, urupod mo rin sila kaya pinagin ang mga LGO, no. Siyempre ilan na nga mga patsaton na i-award tagdako ginapapasalamat naton sila kasi daw hindi matumbasan sang hindi matumbasan sang kwarta kasi ito mula nga bagay to nangin sentimental value ni sa kabuhi ni Pirot, no. Okay, maraming salamat kaga maayong uto lang sa inyo tanatanan, tugtog naman kita sa masunod na Domingo.